Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Online Education Center. Aijja Rohingya Online Education Center ttu añára Borma dui klasor kitabottún uggwá sobok saiyum, zibar nam Tungecíng Tempeda. Fuañijja ókkolore cíthi fuañson, cíthi de mane ekkán cíthi. Yián Bantaru hoóde ekkán fara, Premrune yián ekkán cóor. Tattónton rale sengaku. Eto cónor mazé Tengula Sentaranir mazé, la Sentaranir mazé mane ki goijjé, cíthigán leikké. Tungecá mo e, Tungecá mo e rede leikké. Dear friend hoóde, dear friend, dear. Fuañijja mo e rede leikké de. Tungecá tenzo fuañijja rede. Teddi, teddi ta re sare lai bazi, mane yián ekkán húciyari zanai de eriya. Tungecá do ó fuañijja ókkol. Tayin talung, zar zar góror mane, cíya magra bazo, mane tuáñra góror mane ki góror guccí tiya, bála táko, su ton liya cí bazi, hoóre dua goijjé. Brita kedo. Furai giyói de, aten samuiwe, aten tan samuiwe go, aten tan samuiwe hoóde zin mane ki gore. Mace entan asé inore, bosóri entan mazé, cónno do konzo preso nai bazi, añára bála gorí ore pray gorí faijjí. Omrang mihu yungra bazi, añára omrang ói hoiyóre, óiyum hoiyóre biccác gorí. Tungecá do ó fuañijja ókkol, rodong, ó fuañijja ókkolor farar mazé, Tengula labre nai, Tengula labre mazé. Mane Tengula hoóde zeéñtte niki Bormar noya bosóror cúru labre nai mazé, Champa mi Champa goríbo de, Ruwa u para, Ruwa u para mazé, cónno do la cang ze añárattú aito mone hoó, cang ibá to one. Englishor mazé go one asé de, añárattú, mane añáttu aito mone hoór, añí aiccú mone hoóde. Cónno i mi ba na ba ten don le, quantum bi Friday. Añár ma bafor hañsé añí ki goijjí yián, aros goijjí, añáre ki diyé, ejazot diyé. Cónno la mi nego, añí aiccú de edin. Kurutan re, sare lai ba mi. Ekka kurutan gorí raikké hoiyóre hoiyé. Cé magra bazi bála táikko monte, monte re hoiyé. Le jangkeng, le jangkeng mazé hoóde. I pe za ruang, pe sa ruang, mi tu ga, mi tu tenzo, mi zi akrong re tazni. E mane cíthigán hone harere, mane hon giyagan lekíyore diye. Pe tago, pe rui, tantu, ngecíng tenzo, preng sa, tazong riba. Yián foriyóre, mane, itattú ki diya foribo de, wafes jawab diba de eriya. Dou pepe, dou pepe hoóde añárar baf. Sa we ni ri ngui ca pe. Sa mane hafiya zin asé, we mane hosuar zin, hafiya hosuar. Ne mane ne thaingottú loi de. Raka mane hindilla hafiya hosuar fina illa gór bari. Zedikkín asé inore ekkán ekkán mane. E in bekkúnore ngui ca pe in añárar bafe thiañ foicá tuwai aniyóre añárar hafiya hosuar fina táke. Godder. E in beggín godi bolde, cézu gripe dou pepe, éilla dhoóñr meérbani goróya uggúa añárar baf. Baf hoóde ibá éndilla meérbani goróya. Zeéilla niki mane thiañ foicá hamaiyóre añáráre hosuar loi der, héndilla mane ki der, hafiya gora górot táibolla éndilla gór gorí der. Éndilla uggúa meérbani ola, bodda meérbandar uggúa baf. Kisa miya fran papo liang, ze hono mamala zodi ói aiccé de óile, siran tape dou pepe, yiánore siran gorí de, faisala gorí de de, ódode añárar kiyé bafe. Into añáre si mempe, mane biyar laikka zodi óiye de óile, ibá mane ki gorí de, héndilla biya dala gorí de, mane biya gorai de, leza lope dou pepe, éndilla goi izzot añárar baf. Sinza amrang liang, miyo amrang, yen nang sing, héndillar bafa sinta gore, pebran tepe, dou pepe, éndilla añárar ki gore, helom de di no ibe óilde añárar, neiye acu, dou acu, decór faida óiye de óile añárar faida, tepu naimpu dou pepe, tepu mane foóñsai de, naimpe dou pepe, añárar bafe éndilla gore añárare ki gore niza, solaiyóre niza. Yián to buzá de ma bafe, mane ki baf hoóde ibá hás gorí beci duk mehénnot gore fuaindólla buliyóre, zeéilla niki mane duk gorí, duk dánna goríyore thiañ foicá hamai, héndilla hafiya gorar. bát faní der, fos suor nela tákibo gór gorí der. Héndilla uggúa mani meérbani goré de uggúa maa baf. Aró héndilla honó mamela zodi ói aiyé tóile mani íinoré yó somadan gorí de faille baf. Biyár laikká óiye de óile fua uggúa biya gorai de, yían ó de ki gorí de, bafe gorí de. Étolla bóli hoó de baf fua de ibá uggúa dhoóñr meérbani goróya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.